Twoje oblicze ujrzą sprawiedliwi. Twoje oblicze ujrzą sprawiedliwi. Pan w świętym swoim przybytku na niebiosach czon Pana. Oczy Jego patrzą, a powieki śledzą synów ludzkich. Twoje oblicze ujrzą sprawiedliwi. Bada Pan sprawiedliwego i występnego. Nie cierpi jego dusza miłujących nieprawość, bo Pan jest sprawiedliwy i sprawiedliwość kocha. Ludzie prawi ujrzą Jego oblicze. Twoje oblicze ujrzą sprawiedliwi. Alleluja, alleluja, alleluja. Poślę wam Ducha Prawdy, On was doprowadzi do całej prawdy.